Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Тохӕй Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ йӕм цӕттӕ уӕвын ӕмбӕлы. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсад сарӕзта радон ахуыртӕ. Ӕфсӕддонтӕ Тарскӕйы полигоны кусынц сӕ хӕстон арӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Цӕгат Ирыстоны ӕрфысым кодта фӕсарӕйнаг уазджыты. Дунейы алы бӕстӕтӕй нӕ республикӕмӕ ссыдысты журналисттӕ. Фӕнды сӕ Уӕрӕсейы регионтимӕ базонгӕ уӕвын. Районты фӕсивӕды рӕзтӕн къаддӕр фадӕттӕ ис, уый ныртӕккӕ дызӕрдыггаг хъуыды у. Горӕтгӕрон районы ӕркастыстӕм спортмӕ ӕмхиц ӕрыгӕттӕн цы уавӕртӕ сарӕзтой, уымӕ. Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ дих кӕныны системӕ суыдзӕн бӕлвырддӕр ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕндӕр. Уый тыххӕй абон Хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ уарыны тыххӕй ӕркасты алы къӕпхӕны дӕр уыдзӕн профилон кусӕндоны сайты. Ӕмбырды архайджытӕн уый тыххӕй загъта республикӕйы финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Алан. Бюджеты ӕфтиӕгты бӕрц рӕздзӕн, хъалонты ӕмбырд кӕныны политикӕ раст арӕзт куы цӕуа, акцизтимӕ нозт фылдӕр куы уадзӕм, стӕй инвестицитӕ регионмӕ здӕхт куы цӕуой, уӕд. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ та зӕрдӕ бавӕрдта, сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ист отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдонӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕй кӕндзысты, уый тыххӕй. В рамках 204 указа от 7 мая текущего года. Ацы азы ӕвдӕм майы фидаргонд дыууынсӕдӕ цыппӕрӕм уынаффӕмӕ гӕсгӕ, бӕрӕггонд ӕрцыд сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ист отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдоны куыстмӕ исыны ног фӕтк. Абон хицауады ӕмбырды ӕркастыстӕм 606-ӕм уынаффӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы куысты сӕйраг хӕстӕ сты сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй ист отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Кӕд ӕгуыст адӕмы къордмӕ нӕ хауынц, уӕддӕр сын ӕххуыс кӕнӕм. Стыр ӕфсӕддон ахуыртӕ абон сарӕзтой Тарскӕйы полигоны. Цӕуынц къуырийӕ фылдӕр. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ахуыр кӕнынц знагӕн ныхкъуырд дӕттыныл. Нӕ уацхӕсджытӕ арӕзт сты ахуыртӕм сӕхи цӕстӕй бакӕсынмӕ. Се рмӕг эфирмӕ цӕттӕ у ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Сӕумӕрайсом ӕфсӕддон ахуыртӕ райдыдтой полигоны. Танкты батальон йӕ бынат бацахста ӕмӕ ныр тох кӕныныл схӕцыд. Йӕ ныхмӕлӕууӕг у мотоӕхсӕг батальон. Гӕрзифтонг сты ӕфсӕддон хӕдтулгӕтӕ БМП-тӕй. Хӕцӕнгарзӕй сӕм ис 100-миллиметрон дамбацатӕ ӕмӕ танкты ныхмӕ ракетӕтӕ. Фыццаг ротӕйы къордӕн хӕс радтой, ӕз дӕн мотоӕхсӕг фыццаг къорды разамонӕг. Нӕ хӕс уыди ӕхгӕд ранӕй знӕгты хсын, БМП-тӕй хӕцӕнгӕрзтӕй сӕ ӕхстам. Уый фӕстӕ ӕз рахызтӕн иннӕ ранмӕ, уым ныппӕрстон ме знаджы, ссардтон денджызон фистӕг ӕфсӕдты хай ӕмӕ уый дӕр ныппырх кодтон. Мотоӕхсӕг батальон ӕхста танктыл ӕхгӕд бынатӕй. Уыдис дзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты архайд дӕр. Нӕ танкты батальонимӕ ма ис мотоӕхсӕг ротӕ дӕр. Иумӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ барӕй баиу кодтой, цӕмӕй ацы ахуырты ныхкъуырд дӕр иумӕ дӕттӕм ӕмӕ знаджы дӕр бырсӕм. Цы сценарий ӕрхъуыды кодтой, уый дӕр хорз у. Тарскӕйы полигоны сӕрмагонд ахуыртӕ ацыдысты 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Уый Цӕцӕны Республикӕйы 42-ӕм танкты дивизи ӕмӕ Дагестаны мотоӕхсӕг батальон. Ардӕм ӕрцыдысты, цӕмӕй ӕнӕзонгӕ ран архайын сахуыр уой. Ӕцӕг ӕфсӕддонты бӕсты мӕнг муляжтӕ, чысыл дарддӕр сӕ цуры ӕцӕг хӕстонтӕ. Уым ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хӕстон цаутӕм, уырдыгӕй райдайдзысты знаджы ныхмӕ цӕуын. Учение очень эффективны. Ацы ахуыртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайда ӕмӕ вазыгджын сты, уый тыххӕй ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ мӕнг знаджы ныхмӕ нӕ хӕцынц, сӕ ныхмӕлӕуджытӕ ӕцӕг сты. Сӕрмагонд ахуыртӕм ацӕуынц Хуссар ӕфсӕддон зылды цыппар полигоны. Ахуырты бахъуыдысты хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ӕфсӕддон техникӕйы 300 иуӕджы. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Цорӕты Чермен, Артур Нерсесов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы ӕмӕ горӕты хуыз цы объекттӕ халынц, уыдонимӕ хъӕуы тох кӕнын. Ахӕм хӕс ахсджиаг у къорд азы. Фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъддзинад ныууагътой, уый хъӕуы бахъахъхъӕнын. Ног архитектурон авналӕнтыл нӕхи атигъ кӕнын дӕр раст нӕ уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны хицауад сфӕнд кодта горӕты арӕзтады республикон комитет саразын. Бадзырд бафыстой. Уыцы уынаффӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн хъӕуты ӕмӕ горӕтты ӕддаг бакастыл. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕгмӕ. Сабырдзинады проспекты ӕмӕ Терчы былгӕрон Дзӕуджыхъӕуы ис, цӕсты чи ахады, ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ. Иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Туристты федералон центртӕй йӕ иу суанг сӕрмагонд номхыгъдмӕ дӕр бахаста. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт нымад ӕрцыд, историон нысаниуӕг ӕмӕ рӕсугъд арӕзтӕдтӕ кӕм ис, ахӕм горӕттӕй иуыл. Номхыгъдмӕ ма бахаудысты Владивосток, Томск, Калининград ӕмӕ Элиста. Самый красивый город Горӕтты рӕсугъддӕр Кавказы сахартӕ куы райсӕм, уӕд ууыл разы сты цӕрджытӕ дӕр. Нӕ проспект чысыл Питеры ӕнгӕс у. Аивадон училищейы нывгӕнджытӕн стыр авналӕнтӕ ис эскизтӕ аразынӕн. Ис дзы бирӕ цымыдисаг къуымтӕ, раст зӕгъгӕйӕ нӕ гыццыл нарӕг уынгтӕн ӕмбал дӕр нӕй, иу рудзынджы тъӕпӕн дзы иннӕйы хуызӕн нӕу. Фӕлӕ нӕ горӕтмӕ лӕмбынӕг куы афӕлгӕсай, уӕд цыма адӕймаг афтӕ иузӕрдион нал уыдзӕн. Афӕдзгӕйттӕ кӕй амайынц ӕмӕ заууат уавӕрмӕ чи ӕрцыд, уыцы арӕзтӕдтӕ цӕстысындзау Дзӕуджыхъӕуы аив бакастыл къӕм ӕвӕрынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы инновацион сфӕлдыстадон центр хъуамӕ уыдаид, ома, цы дзы рауад, уый уынут. Ис сӕйраг парчы бӕстастӕу. Раздӕр уыдис музей. Горӕты ӕвӕрццаг фидауцӕн дӕс азмӕ йӕ хъысмӕт нӕ фендӕрхуызон. Уавӕр аивынӕй зӕрдӕ бавӕрдта арӕзтадон компани. Уый уыдзӕн 2019 азы кӕрон. Фӕлӕ уынгты ӕрдӕгарӕзт бӕстыхӕйттӕ кӕй афӕстиат вӕййынц, уый кӕй зӕрдӕмӕ хъуамӕ цӕуа? Сӕ бирӕ дӕр уӕдӕ цас аив хъуамӕ уа? Вот это здание. Мӕнӕ ацы бӕстыхай хъуамӕ уа ӕртӕуӕладзыгон. Дзырддаг у цъындауафӕн фабрикӕйы ныхмӕ цӕрӕн хӕдзар дӕр. Мӕнӕ ам та чиныгдоны ныхмӕ аразынц кафе. Йӕ сӕр хъуамӕ ӕмбӕрзт уыдаид ӕрдзон ӕрмӕджытӕй, кӕрдӕджы хуызӕн чи уыдаид, ахӕмтӕй. Уыдон та бавдӕлдысты ӕмӕ ма йыл уӕлейы дыууӕ уӕладзыджы ацамадтой. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, фӕлӕ сӕм чи хъусы? Архитекторты ныхасы дӕр уӕдӕ уӕз нӕй. Уый афтӕ у, сӕйраг архитекторы бынат нӕм куы нал ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕимӕ баст хъуыддӕгтӕ сты бынӕттон хицауады бӕрны. Горӕтты архитектурон аивдзинад фӕаууон ис. Цӕгат Ирыстоны хицауадмӕ архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады сӕрмагонд комитет саразыны фӕнд бӕргӕ уыди. Планируется совместная очень активная работа. Сӕйраг архитекторы бынат никӕй хъӕуы. Уӕвгӕ йын аккаг адӕймаг дӕр зын ссарӕн у. Специалистты хъомыладыл кусын хъӕуы. Нӕ къухы кӕд бафта, уӕд ӕмбӕлгӕ закъоны проект афӕдзы кӕронмӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ног азӕй фӕстӕмӕ сӕйраг архитектурон къамис кусын райдайдзӕн. Ивддзинӕдты фӕстӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнад дӕр бамбардзӕн, раст фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй кусӕм. Ӕнгомӕй кусдзыстӕм бынӕттон хицауадимӕ, сӕ куыст сын къуылымпы нӕ кӕндзыстӕм. Ногарӕзт комитет ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады хсӕн бартӕ ӕмӕ хӕстӕ уыдзысты дихгонд. Уый тыххӕй бадзырд бафысгӕйӕ ӕрӕджы фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Хъӕуты ӕмӕ горӕтты фидӕны хуыз ӕмӕ территориалон ивддзинӕдтӕ арӕзтадон планимӕ баст фарстатӕм кӕсдзысты сӕйраг архитектурон комитеты. Уым уынаффӕтӕ хӕсдзысты зӕххӕй пайда кӕныны уагӕвӕрдӕн ӕмӕ уӕлӕмхасӕн арӕзтадон объекты тыххӕй. Хъуыддаг куы сӕххӕст кӕной, уӕд арӕзтадимӕ баст политикӕйы куыст кӕндзысты, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ базонгӕ сты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыстимӕ. Мадзал кадджын уазджытӕ систы республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур ӕххӕстбарджын минӕвар Геннадий Родионов ӕмӕ муниципалон сконды разамонӕджы хӕдивӕг Ходы Мӕдинӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур муниципалон ахуырады хъӕппӕрисӕй. Сӕ сӕйрагдӕр нысан у адӕмы архайд республикӕйы фӕхъомысджындӕр кӕнын. Урок ахицӕн ныхасы хуызы. Ахуырдзауты администрацийы куыст сцымыдис кодта. Уыдис сӕм бирӕ фарстатӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахӕм хуызы мадзӕлттӕ фараст скъолайы кӕй сарӕзтой. Абон архайд у тынг вазыгджын нӕ скъолайӕн. Арӕзт ӕрцыди хистӕр кълӕсты ахуырдзаутимӕ. Скъола каст куы фӕуой, уӕд сӕм уыдзӕнис равзарӕны бартӕ. Абон сын урок радтой горӕты администрацийы кусджытӕ. Уыдон сын бӕлвырдӕй радзырдтой администрацийы куысты тыххӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты фӕсарӕйнаг журналисттӕ Япони, Испани, Чехи, Казахстан, Венгри ӕмӕ Араббаг Эмираттӕй. Фӕсарӕйнаг журналисттӕн ацы балц арӕзт ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министрад ӕмӕ информацион агентад ТАСС-ы хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕтӕ туристтӕн сцымыдис кӕнын. Журналистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсарӕйнаг амалхъом адӕмы хъӕуы Уӕрӕсеимӕ базонгӕ кӕнын. Цӕмӕй, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Игнасио Ортега фӕлтӕрдджын журналист у. 14 азы кусы испайнаг информацион агентад ЭФЭ-йы уацхӕссӕгӕй Мӕскуыйы. Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны традицитӕ ӕмӕ уырнынад хӕстӕг лӕууынц Арменимӕ. Гыццыл горӕттӕ бӕрӕг дарынц сӕ царды фӕзилӕнтӕй. Уӕ хӕринаг тынг хӕрзад у. Мӕскуыйы ахӕм хӕринӕгтӕ нӕ зонынц кӕнын. Ӕз ӕрмӕст чъириты кой нӕ кӕнын ныр. Уыдон хӕрзад сты, уый алчидӕр зоны. Пъамидортӕ, дзидза, дзул, уымӕй дӕр ма тӕвдӕй. Алцыдӕр иттӕг хорз у, зӕрдиагӕй уын зӕгъын, ӕнӕмӕнг ма мӕ бафӕнддзӕн ноджыдӕр ардӕм ӕрцӕуын. Цӕгат Кавказ канд Европӕйы цӕрджыты не сцымыдис кодта, фӕлӕ ма скӕсӕны бӕстӕты дӕр. Муртада Карим ныр дыууын ӕртӕ азы Иракмӕ арабаг информацион агентады ифтонг кӕны алыхуызон хъусынгӕнинӕгтӕй. Фӕлтӕрдджын журналист йӕ уал азы куысты сӕрты кӕсгӕйӕ бафиппайдта, ацы балцӕн цы нӕ фаг кодта, уый, ӕмӕ ма йӕ цы фӕнды базонын, уый дӕр. У вас очень Уӕрӕсеимӕ фӕсарӕнты фӕнды ӕмгуыстад кӕнын, йӕ амалхъомдзинады гӕнӕнтӕ йын инвестортӕ фӕпарахатдӕр кӕниккой, бирӕ сты, фӕлӕ уын уӕ паддзахады тыххӕй бирӕ кӕй нӕ зонынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс тынг нӕ хӕссынц. Чехаг газеты уацхӕссӕг Ирджи Юст Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт нӕй. 2012 азӕй нырмӕ йӕ Аланты зӕхх йӕхимӕ лвасы. Фыццаг хатт Цӕгат Ирыстонмӕ уӕд ӕрцыд. Йӕ алы балцы фӕстӕ дӕр фӕкӕны хатдзӕгтӕ. Ныр дӕр та афтӕ, горӕттӕм фӕаивдӕр. Кажется, что здесь Город фӕнырыккондӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕм федералон центр дӕр йӕ цӕст дары. Бӕрӕг у, 6 азы размӕ куы уыдыстӕм Цӕгат Ирыстоны, уӕд ӕй абонмӕ фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр. Дзӕуджыхъӕу цымыдисаг у, рӕсугъд горӕт, зӕрдӕхӕлар адӕм, уазӕгуарзон. Уый сӕйрагдӕр у. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕн ахӕм цымыдисаг балц саразын бантыст Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министрад ӕмӕ информацион агентад ТАСС-ы руаджы. Ахӕм хорзӕх сын фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Ацы аз уал августы уыдысты Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ Стъараполы. Балцы сӕйраг хъуыды у Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕтимӕ фӕсарӕйнаг минӕвӕртты базонгӕ кӕнын. Показать им, насколько Северный Кавказ богат. Фӕнды нӕ равдисын Цӕгат Кавказы хъӕзныгдзинӕдтӕ, иухуызон кӕй нӕу, уый. Уымӕ гӕсгӕ сын ӕвдисӕм алыхуызон республикӕтӕ, цӕмӕй дзы алкӕмӕн дӕр аккаг аргъ скӕной. Бамбарой, зӕгъыны аккаг канд не рдзон хӕзнатӕ кӕй не сты, фӕлӕ ма нӕ культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ дӕр. Афтӕмӕй канд уӕрӕсейаг туристтӕ нӕ тырндзысты ардӕм, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕумӕ ацы хатт 10 журналисты ссыд. Цӕгат Ирыстонӕй ацӕудзысты Цӕцӕны республикӕмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцӕуӕг туристтӕ хъуамӕ барвӕндонӕй сӕ балцвӕды тыххӕй зонгӕ кӕной ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты республикон министрады. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуккаг агурӕг-ирвӕзынгӕнӕг дӕлхайады разамонӕг Александр Глазов. Арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ бӕлццӕттӕ сӕ бӕрӕггӕнинаг бынӕттӕ басусӕг кӕнынц. Уый къуылымпы кӕны бахъуаджы заман ирвӕзынгӕнджыты куыст. Фӕстаг азты сӕ балцвӕды тыххӕй фехъусын кодтой туристты 130 къорды. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уазджытӕ рагагъоммӕ хъуамӕ алы лыстӕгдзинад дӕр базоной ӕмӕ алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уой. Бирӕ адӕм кӕм нӕ цӕры кӕнӕ бахъуаджы рӕстӕг информаци тагъд фехъусынгӕнӕн кӕцӕй нӕй, ахӕм рӕттӕм балцы тыххӕй хъуамӕ ирвӕзынгӕнджытӕ зоной. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та туристты балц кӕд райдайдзӕн ӕмӕ сӕ нысанмӕ кӕд бахӕццӕ уыдзысты, уыцы рӕстӕг хъуамӕ бӕрӕг уа. Дзӕуджыхъӕуы ахуырдзаутӕ архайдтой фестиваль «Иумӕ ирддӕр-ы». Тыхдӕттӕг фӕрӕзты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты кӕронбӕттӕны сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой 30 скъоладзауӕй фылдӕр. Фӕндзӕм училищӕ ӕмӕ цыппорӕм скъолайы минӕвӕрттӕ архайдтой тематикон уроктӕ ӕмӕ ӕмбырдты, электрон тыхимӕ ӕдасдзинады лекциты ӕмӕ тыхдӕттӕг фӕрӕзтимӕ баст квестты. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕн адих кодтой дыууӕ хайыл. Фыццаджы фӕсивӕд цыдысты транспаранттимӕ горӕты уынгты. Сидтысты, цӕмӕй адӕм электрон тых фӕстауӕрц кӕной. Уый фӕстӕ акцийы архайджытӕ горӕты сӕйраг чиныгдоны кӕрты сарӕзтой флешмоб. Профессионалон дӕсныйады чемпионат WorldSkills та байгом Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн арӕзт цӕуы ӕхсӕзӕм хатт. Ӕртӕ боны 165 ӕрыгон специалисты сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты 16 дӕсныйадӕй. Кӕсдзысты сӕм 180 экспертӕй фылдӕр. Ерыстӕ сарӕзтой хӕринаггӕнджытӕ, инженерон ӕмӕ графикон дизайнертӕ, арӕзтады кусджытӕ, хъӕддӕснытӕ, автомеханиктӕ, хъӕууон хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Студенттӕй уӕлдай ма турниры архайдзысты скъоладзаутӕ дӕр. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд бон раздӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон хӕдзары. Ахӕм мадзӕлттӕ сты тынг пайда Ирыстонӕн, нӕ кӕстӕртӕн. Абон райдыдта ерысты бон WorldSkills-мӕ гӕсгӕ. All Skills Ирыстоны фӕзынди цалдӕр азы размӕ ӕмӕ ӕрбахаста ӕппӕт дунейы куыстуаты мидӕг тыхджындӕр ӕмӕ сӕрӕндӕр цы уавӕртӕй, уыцы дымгӕ ӕмӕ уыцы дымгӕимӕ ӕрбацыди бирӕ сӕрӕндзинӕдтӕ, ног ивддзинӕдтӕ, кӕцытӕй хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕ спайда кӕной сӕ куыстуӕтты мидӕг ӕмӕ царды мидӕг. Кукловод ахӕм сӕргондимӕ рухс федта Хъӕрӕцаты Чермены трилогийы дыккӕгӕм чиныг. Йӕ фыццаг чиныг мыхуыры рацыд 2013 азы. Ног чиныджы ныхас цӕуы политикӕ, ӕхца, паддзахадты ахастдзинӕдты ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтыл. Цы хабӕрттӕ дзы ис, уыдон Чермен райста цардӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, йӕ тираж 3500 экземпляры кӕй у. Къуыри раздӕр ма Хъӕрӕсы фырт бакуыста ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Параллельная реальность», зӕгъгӕ, ууыл. Равдыста дзы уарзондзинады хъуыдытӕ. Сиды, цӕмӕй адӕм уарзой сӕхи, сӕ алыварс чи ис, уыдон, стӕй сывӕллӕтты. Афтӕ цард дӕр. Хъӕрӕцаты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныг чи бакӕса, уый йӕ алыварсы хабӕрттӕ хуыздӕр ӕмбардзӕн. Он основан на реальных событиях. Мӕ чиныджы равдыстон нӕ цардӕй ис цаутӕ, цыдӕриддӕр дзы ис, уый. Равдыстон ма ӕхсӕнады хаттӕй-хатт цы хъуыддӕгтӕ фенӕм, уыдон алкӕд раст кӕй нӕ вӕййынц. Сӕйрагдӕр у царды фӕндагыл рӕстудӕй цӕуын. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй мӕ чиныг уымӕн ӕххуыс уыдзӕн. Цӕгат Ирыстон цы къабӕзты фесгуыхт, уыдонӕй иу у спорт. Нӕ кадджын фӕсивӕды нӕмттӕ зындгонд сты ӕнӕхъӕн дунейы. Ном кӕнынц канд сӕхицӕн ӕмӕ сӕ къабӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма сын цард чи фенын кодта, уыцы уӕзӕгӕн дӕр. Нӕ абоны ӕрмӕг Горӕтгӕроны районӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ран ис республикӕйы спортивон куырдадз. Гаджиты Тамерлан уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕм фыццаг хатт йе ргом аздӕхта, телевизорӕй сӕ куы федта, уӕд. Лӕппу цӕхӕртӕ скалдта, тынг ӕй бафӕндыд зындгонд спортсмен суӕвын. Йӕхиуыл кусын райдыдта дыууӕ азы размӕ, тырны уӕлахизтӕм. 14 азмӕ сӕуа. Ӕз иу телевизоры кастӕн вольный борьбамӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ ӕз дӕр папӕйӕн загътон, мӕн дӕр борьбамӕ фӕнды, мӕ бакодта борьбамӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст Цӕгат Ирыстоны рагӕй сис национ спорты хуыз. Уӕлдай тынгдӕр дзы басгуыхтысты горӕтгӕрон районы. Ныронг сын цы бантыст, уымӕй уӕлдай бынӕттон скъолайы хӕрзтӕ бӕрӕг дарынц фӕсивӕдыл. Тохы бацӕуынц, фӕнды сӕ уӕлахизтӕм, стӕй кад кӕнынц сӕ райгуырӕн республикӕйӕн дзюдоисттӕ дӕр. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы уӕнгты хсӕн сты ацы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ Таймазты Мӕдинӕ ӕмӕ Хъайсынты Мӕдинӕ. Сӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сты тренер Джиоты Герасы къухы. Йе рмдзӕф бӕрӕг дары, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бирӕ хӕттыты уыдысты алыхуызон ерысты уӕлахиздзаутӕ. Фӕлӕ цыфӕнды бӕрзонд бынӕттӕ куы ахсой спортсментӕ, уӕддӕр сӕ тренерӕй рох не сты. Бирӕтӕ босанчмӕ феныс гыццыл кусын хъӕуы зын у, фӕлӕ основной кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ кӕй фӕнды ромбулын, бирӕ цыдӕртӕ плодӕн уыдон Шавенч. Хицауадӕй дӕр, школы хицауад кӕм турги дӕр хорз у отношение. Дзӕбӕх кӕсынц, дом афтӕ дзӕгъӕл дзӕбӕх. Алы хъуыддагы дӕр сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнынц. Спортивон скъолайы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ кусынц алывӕрсыгӕй. Ӕмхиц кӕнынц фӕсивӕды спортмӕ, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ канд ӕнӕниз уой, уый тыххӕй нӕ. Аразынц сӕ, дунеон фӕзтыл чи фӕуӕлахиз вӕййы, ахӕм дӕснытӕ. Спортивон ахуыргӕнӕндоны ис фондз хайады. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ӕмӕ дзюдойӕ дарддӕр ма фӕсивӕдӕн фадат ис уӕззау атлетикӕ, самбо ӕмӕ боксы секцитӕм цӕуынӕн дӕр. Йӕ хъомылгӕнинӕгты нымӕц хӕццӕ кӕны 2000-мӕ. Ардӕм цӕуынц районы 12 хъӕуӕй. Перед началом учебного года Ахуырады азы райдианы ахуыргӕнджытӕ семӕ фӕкусынц, фӕдзурынц, спорт адӕймаджы царды цы ахсджиаг бынат ахсы, ууыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ пайдайаг зонындзинӕдтӕ сты. Республикӕйы спорт уарзынц стыр хорзӕхау. Уӕдӕ нӕ фӕсивӕд дунеон ерысты сӕхи куыд равдисынц, уый дӕр фенӕм. Дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕн. Ног фӕлтӕртӕ сӕ размӕ вӕрынц ног нысӕнттӕ, афтӕмӕй та уӕлахизтӕм дӕр бирӕ нал баззад. Хъулаты Юрий, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.